Kajen ba drive mana nyundu nyangka mada truck kirji nyenele kirji ji ganga speed limit ko jakare mi sign lajo nyambo jire ji ngulajo speeding. Kajikan ba mada wande meral ko nyundu nyangka kululu manu muru muru mana kajikan banyan. Yanga biawang kujakan baka chungango iri iri kancane pulyango. Speeding janga kulanga yanga kirching mi bakan bakanjani. Speeding janga kajen ba drive mane kirchi nyenle pungu nyen la iri la manu yanga kajile panu nyen kawa de karame manu yanga kulal ba manyanga la nyia kambarojo iri la jo yanga kaji karame ngapa janga. Speed signs le kangu ngarane nyarpa nguyungun ba tribe mane kilchingi jaba lawamala. Nyanga warala speed sign ke manu pura nyanga chungango. Loga wanga me kulal bamba kilchi nyanel tribe mandala yanga kujaga karame speed limit yanga signs la. Kajingile yurko nyul nyanyi nyundo tribe manda kora kilchi nyanele yanga speed limit la kangalo ngula ngojo kapingile wala pachin nyundo jo. Ngula janga jo kapan ba pay mane fine mane ilke manu kapan ba mane demerit points nyundo nyang driver's license la. Kajin ba nyina mengare yanga learner driver kulal pa ma nyundo lolo kilchingi drive manela yanga kangalo joko kujaka kare me nyundo nyang state la mada nyundo nyang territory la mada. Kajing pulkang yapango paene nyundo nyang family member lo kilchingi drive manjago yanga speed limit sign la kangalo ko kula jana pura nyanga drive manjanda pulyango joko yanga accident ikjago. Pono jalla nga town watla man community watla kajikan ba nga drive man 50 kilometers per hour kula kilching lawa. Iri watla karemiga lawa yanga speed signs wangu. Kala warara drive man yanga speed la pulyanga joko yanga iri wat kujara bela joko. Kajim na nyanu pura nyanyi kirjing ngandakan ba tribe manjan mula jingal puja jarea. Local traffic area jo mula janga streets watla yanga town la mada city la kujagal madan speed limit wade mula jingal 40 kilometers per hour. Kuja janga kula noise ilki karame yanga kawa de janga yapa ko kujagalo nyinanjane inya iri wana. Mano yanga yapang kuja kalo trap man pulyang kuja lo yapa pano kapal nyina me safe accident wangu.